Hana maté, kon teuka bak kupeugah ba. Tapi han keumah Abu nyoe, hai lawan Abu nyoe deungon péng. Abu nyoe hai lawan syedara meutuah deungon harta kajak sumbang. Ha, kajak sogok Abu, kajak peuleupie até Abu piôh teungku meutuah. Hana kulét harta keu kèe. Kalau lagèe gata-gata nyoe kadang umu cit ka waba kireuh nyoe, mantong neulét harta cit, mantong neulét donya cit. Hai kèe bangsat leumboi sa bangsat, bangsat kèe, kèe buet beujat. Ha, ka lheueh kupeugah, kèe lheueh bui. Lheueh bui asèe, lheueh asèe nyoe keu kèe nyang keu lhèe. Bèk hana neuteupeue. Ilôn hana malém sabab ilôn ureueng beujat, ilôn ureueng bangsat. Nyan. Ilôn memang ureueng nyang selalu terhina. Hana masalah. Bah neuhina laju. Nyan, teungoh ék neuhina. Ka nyan? Tapi jinoe hana lé lagoe pakon hana lé? Hah? Pakon hana lé neukheun keu Abu Syik, teuma Abu Syik ureueng hina ulama? Hah? Hana lé neukheun, ka nyan? Hana lé neukheun berarti inoe Abu Syik ureueng hina ulama, hah? Berarti nyang tahina-hina ulama nyan berarti nyata geupeuhina droe keudroe geuh nyoe. Maha suci Allah sungguh. Sungguh memang kebenaran itu milik Allah, bukan milik para penjual ayat Allah, syedara meutuah. Maka jika seumiké keu bansa, neuseumiké keu bansa neuh syedara meutuah. Adak meujeuet ilôn na meusikrek gata bèk roh kukheun keu ureueng droen. Nah, adak meujeuet, bèk roh adak meujeuet. Hana guna. Nyang na malèe droe teuh. Tapi ureueng droeneuh ka bertubi-tubi, ka selalu memang ka keunan, keunan, keunan. Ulama jameun takalon piyut-piyut sabe lam kalut pujoe Rabbana. Ulama jinoe hai teungku meutuah takalon teumbon-teumbon gadôh geuh treun bak pintoe peunguasa peue geujak peugöt nyan. Inoe ureueng nyang ka geupeugöt partai ka pasti untuk mencalonkan diri untuk caleg kon keu peue laén. Geuba alasan beurangkaban jeuet, beurangkapeue jeuet geupeugah. Adak geupeugah, "Di kamoe teungku-teungku nyoe, abu-abu nyoe, kamoe meupeugöt partai bukan untuk mencalonkan diri keu sibagoe wali negara, bupati, gubernur, anggota DPR." Bukon leumo neuh, bak neuprak nyang pat mantong ka munafék. Si murtadin keu lôn. Inan mantong ka salah jieb ubat. Sedangkan partai ata ulama, inoe nyang mencalonkan diri aneuk murit ulama. Jadi pakon dusta neuh neupeugah haba neuh teungku? Jeuet neupeungeut bansa laén, jeuet neupeungeut ureueng laén, tapi bèk moyang. Abu prediksi that ureueng. Ha, lôn jeuet anggap sigam mabök, sigam pukoe, sigam idiot, sigam tolol. Tapi lôn sangat that berprediksi di saat ureueng droeneuh peue nyang ka neubahas, peue nyang ka neupeugah. Na sadar neuh, seusungguh jih hana sadar ureueng droeneuh. Seolah-olah ureueng droeneuh ureueng, ha, ureueng mat, su, peunang, kunci syeuruga. Peunang teuma kunci syeuruga, na geujok lé Allah, na geutitipkan lé Allah, bu. Nyang ka lheueh geutitipkan nyan, nyang ka lheueh geutitipkan nyan. Partai PAS, ata geukirém lé Tuhan. Ata geukirém lé Tuhan. Ata geupeutrön lé Tuhan hai. Na neuteupeue? 2022, Partai PAS hai rakan ata geupeutrön lé Tuhan. Nyan pakon hana soe jak kritik nyan? Hah? Sebab aneuk murit ba iklan ka nyan. Ha, andai saja ureueng laén ba iklan, kemungkinan ka pasti trok teungku nyang jak peusyahadat balek. Ka nyan? Ha, nyoe hana pat tapeusyahadat balek, malèe droe keudroe teuh, sebab dimat lé Partai PAS. Nyoe keu nyoe PAS. Pas-pasan. Awaknyan ka sép pas-pasan awaknyan na mita, meuhana na deupôh. Nyan keu nyan Pang Tibang Aceh sekarang yang sedang muncul untuk memperjuangkan partai nyoe keu nyoe, syedara meutuah, gab that taboh teuk. Nyan cukup gab, gab that, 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 that gab. Nyan cok lambang-lambang, cok kalam-kalam Allah, cok lambang-lambang tauhid, cok tipèk keunan. Nyan seolah-olah watèe tapakèk lambang tauhid nyan seolah-olah peue? Ha? Tajak bansa untuk berjihad fi sabilillah. Ka nyoe, nyan nyang tapakèk logo-logo, tapeugöt puntul nyang keunan tatipèk-tipèk jak lé-lé WC nyan kiban huköm nyan teungku? Hah? Neupiké peue ayat meu'en nyan peue lé? Hah? Nyan kon ayat meu'en teungku, la ilaha illallah kon ayat meu'en nyan. Nyan kalimah tauhid teungku meutuah. Nyan. Di masa Rasulullah kalimah tauhid nyan untuk geubila agama, untuk geubila agama Islam menegakkan. Tapi ureueng droeneuh neupakèk lambang nyan untuk kegunaan peujuang partai. Ka nyoe, deungon alasan peue? Até dikalon lé bansa mulia seolah-olah alah. Kon lé teuh ka nyoe, peujuang Islam sang. Hah? Bèk tuwoe jihad fisabilillah ureueng droeneuh. Nyan na geulepak-geulepak teuka mana aneuk bijèh-bijèh antek keunoe uroe nyoe, watèe tapeurunoe beungèh peugah tanyoe bui geumpa ma aneuk bajeueng pali. Yue kreh keunoe uroe nyoe. Paih na nyang muda ma na kumenikah keu lakèe ya. Tunjuk jantan kèe tiga boh po ma. Na ya tuh aneuk bajeueng lima tu. Yalah, yalah, yalah. Ikei meurangkaban jeuet neupeugah. Hana kuteumé jak pike. Nyang lôn seumiké keu bansa ku, nyang lôn seumiké na kheueh keu ureueng droe kon keu ma kèe hai binatang keuleuwèe kèe teunak kèe. Na keudeungoe, ka pakèk akun palsu ka jak teunak kèe, hana meu'oh ban pih, hana peue-peue dak ka teunak meurangkaban jeuet ka teunak nyang namun alhamdulillah. 90% dari komen lôn ék kalon bahkan di Aceh di tideh, ha? Kemungkinan meunyoe di Aceh deh peue ka malèe dah. Ya, nyang teungku-teungku nyang peugah-peugah keu lôn beurokon ka abéh malèe dum man. Abéh malèe, asli abéh malèe dum. Nyang bèk tuwoe kayue piléh Prabowo, maka kayue rhah pukoe-pukoe ma keu ngon ie ranup bacut. Na keudeungoe? Nyan nyang piléh-piléh Prabowo bah. Kayue rhah pukoe-pukoe ma keu bacut ngon ie ranup. Bah, nak diwoe Prabowo, nak ijok aneuk bajeueng keu saboh sapo. Lam pruet ma keuh. Hana ka seumiké keu bansa keuh nyang pap ma keuh. Kiban dipoh bansa kèe, kiban diculik bansa Aceh lôn. Bah, nyan na keudeungoe, nyan haba rasa lôn. Bèk tuwoe. Kayue rhah pukoe-pukoe ma keuh ngon ie ranup sigoe teuk lôn peugah. Ikei golom kungkoi tapi kutu'oh bagian nyan. Ikei na kujak sikula doktor, hana neupue. Tak beuna pakèk bacut. Bèk pike kiban, nyong bansa Aceh nyan hai Teungku meutuah kon nyong manok. Ha? Seusungguh jih ureueng droe nyan neuteupeue ileumèe. Ha? Saboh nyong padum boh unta, 1000 boh unta, ka nyoe, nyang harus neujak boh kifarah. Ka nyoe. Nyoe beukon. Teuma meunyoe na dipoh seukian ribèe droe, padum ploh ribèe boh unta. Ha? Padum reutôh ribèe boh unta. Kini cuba bayangkan inoe siat. Inoe maken nyan keunan kaum mada di ateueh panggong. Maaf. Kaum mada lagèe nyan Teungku meutuah hana mada. Nyawöng teutap tabalah deungon nyawöng, darah tabalah deungon darah. Ka nyoe. Meunyoe muphom jeuet. Inoe keuh, kon tajai watèe teunak kèe bui, neutulông teunak dia, yo na dua lhèe droe na nyang teunak kèe, nyang laén mandum jroh-jroh. Nyan keuh nyan na, nyan peureuté ma di nyan kan. Nyan peureuté ma ya wai peuleuan bikau. Ka rayeuk jinoe awak nyan nan. Modern si Ihsan jih. Tulan Doktor Ihsan, aneuk manyak buku keu lom. Haba bri haba nyoe sang ka di Markona sang ngon TikTok. Geuthat ka, geuthat ka iwing kaset ka, ka mirah-mirah ka tap tim tap tim ka. Ka blok laju pih, ka blok kèe ka keuh kiban kupeugah teuma. Na lé peujuang berarti ka peujuang lewat droe mantong. Ilong dayang keu ureueng droeneuh syedara meutuah. Hana teumé ureueng Aceh lagèe lôn sidroe. Hana patéh. Hana patéh. Hah? Hana patéh. Hana teumé kon bong, kon dusta lôn peugah. Ilong mandum kubuka rahasia awak nyang peureuté si peungecut, nyang peureuté si dalem-dalem nyan dum. Hana kujak turi soe awak nyan. Ikei darah Aceh, kon biet pang tibang ikei. Buka jeuet meunyoe meunan syedara meutuah, peue panyang that mukadimah teuma pih. Panyang-panyang that mukadimah pih enteuk na ka ék bak YouTube. Tanyoe peugah filem gob cok péng. Nyang na keuteupeue tudoh cit ikei. Ikei meusasen rupiah aku gohlom peunah kunikmati video ka meureutôh ribèe, meuribèe boh ka kupeuteubiet video ya. Tapi saboh keuntungan ilôn gohlom peunah kurasakan bah pih neutudoh lé ureueng droeneuh barangkapeue syedara meutuah. Karena ilôn kon tujuan untuk kujak hareukat nibak media sosial nyan syedara meutuah. YouTube ka kusipak lam pageue hana peureulèe bagi kèe syedara meutuah. Neupatéh, bahkan meunyoe na ureueng cok video lôn, kuyue berbagi 40% hak aneuk yatim nyang cok video lôn nyang ka jeuet keu raseuki. Meunyoe hana, kupeuhareuem beumuntah darah donya sampoe akhirat, hana lôn peumah. Na jeulaih? Nah, nyan nyang cok-cok video lôn upload bak YouTube. Nyang lakèe izin mengerti. Nah, hana kupeugah, kupeugah laju, nyoe video lôn hak lôn. Nyan hak lôn nyang berbicara dan hak lôn singoh nyang report dan hak lôn singoh nyang tuntut awak kah. Bèk hana kupeugah. Inoe jeuet kocar-kacir laju, peugah peue nyang galak keu jih hana peue-peue. Singoh di saat lôn ka bidong tanoh Aceh, ka ingat beutôi. Bèk ka pike kèe yo ka wakah hang yo woe Aceh. Hah? Peue wakah malaikat? Hah? Peue wakah po nanggroe?